Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado Aphan ta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Bokolia District Committee pen patirpi ponsi KSA ingdeng thoke bratrok Foundation de Katalon pon. Lason si jakong ni phaing koi rai siar ni Karbi student de ingdeng thoke bratrok angdeng nang choksi. Bokolia District Committee atumpen patirpi ponsi patumi center dengkimo pamalong KSA celebration amai pidupon. Labang sojai megalong koson si KSA odadur kedu kethak nang jima lahi huyalam chethan chimumpon lapen owikimia tumpenang anahin pen chirap chitusi along KSA branch 10 nasonsi hawar ke hat branch jaipong salawar branch Bokolia District Committee lapen West Karbi Anglong KSA tumpenta chitong dunsi maya ripidun lapen patumi bangso jai megalong Central Committee pen KSA CEC General Secretary Biswajuti Teron Chief Guest Rabindra Rongpi Transport Board Chairman Sarsing Kether AASU Central Committee Vice President Sorjun Hanse Social Activist Rangsina Teron Phuluni VDC Chairman Dhuni Ronghang KAWJF President Bulet BP BJP Phuluni Mandal President Bimal Kro BJP Mandal Committee Secretary Pronason Rongphar Assam Gaurav Award Binong Teron atum Chetongdun Mai Hempu KSA Bokolia District Committee President Ajay Rong Chehon Mai ke phalam the pachini pon na pen KSA Bokolia District Committee Secretary Dijit Ronghang atum Chetongdun si Mai ing samjin pen pichun pon Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel. Itum Karbi lo Charlie song pen ladak Bokolia District Committee pen 66 angdeng KSA Foundation Day celebration itum mission ing samjin pen pachun pono dak center dengkimo pamlong si padopono sinili pinila bangso amai hin pen labangso nalto ma media hoi pen ili si pilo kachuro gang tungela lo je pinidak labangso program long na pachun atum phan nange rabdun mane officer pencheng lok mane contractor pencheng lok konane dukan tum lange bong pencheng lok pine dali ilin pencheng lok kupine lahai ason anu tinta na cherabdun na join si tum labangso sai bang e chun lo la sikado kawe solangdo ara tum han same nili choro lo la pen pini labangso long mesen me et pen thang ke bang ke phenga be pin men chun pamelo la phan same nili la namar ni tum same choro lo la si kado kawe ta bu mesen me et pen tum kecho phapon alu he teng same nang che tong dun lo pen tum mesen nitum penana leaders tum dak chitong lo jumesen alam nitum ripon lo lam arjudun lo tum KSA purkimu pen chenglo itum ke kache songa joini pen se ke reng bom lo ba gichunta itum kopipine apranga purkimu da KSA kache song pen si angton ta ke chok side lo lasi non la solo gong pen li puye ang tu ke je non apor itum Karbi Anglong along ke sung ke boy ke dopik lo lasi la solo ge nitum KSA pen ke kai ke tar jabun thik po lage Karbi ke phan ke nitum ke karjaba tum abang pu abang pil bina posin nitum Keki sung longe langding de lo lapen non het jong da Assam government pen Meghalaya government tum lamdon kache tok jip longe lage ni tumge totally ta lage tumge chedon unde athema Karbi Anglong le kaprek phan keu dai jip longe tumge lage chedon nu mase chedon de la sopu thang ni tum kache song ing tangkring padoji je ni tum labangso kache sik do ko join se pinier ni ta lam thening je de la se non pinier ni pen tum dak chun pamilo si labangso 15 August lamdon ne tok du polam du la solong bage tumage khamkelo la pen la sopot bang jong si CM tum ba council bang tum jong si ba tum Assam government tum si itu make mangjong siang pacun be telaga soda kaje song mang itu manje sikpon po apa Karbi Student Association ningkan troke pra trok kepleng amahang Katalon pini dak nilipang chupasi nilidak an wang lo lapen ningarong lo nilipang chupasi sonta taksi pini ningkan troke pra trok kepleng ke lage Karbi Student Association puchot kali lage khai amoy arbung pusi Karbi khai phan isi kemi arni lo pusi nitum pangthek pon lo athema pulong te Karbi Student Association pulong te nitum Karbi khai phang kachirai kom itum elam iki pendang lok itum longle phelang kaddo kawe sitame isi thedung karja phi pajakong ke KSA henlo lasinon kebang jilang arni sitame KSA tum anso se ka pang tang pon thekji lapen anso se Karbi khai phan sitame paprang pon thekji lapen anso se Karbi kacharli ahin sitame Karbi Student Association da pang tang pon thekji phan nitum alang phan chuning ripon lo lapen ke itum asu pen KSA sitame kai ke seme claim rapet lo lapen non kebang jilang arni sitame common issue hai mokhang itum koson si itum klempon jiba lapen Karbi Anglong sitame soluk sodak tomon avipin pen itum koson se insam jin pen itum kichun che hormus sitame pachun pon onjima thenon itum langdam lo pong te itum Karbi Anglong kacharli na
kachung hesi itum drugs na si chihung rong kacharli na chihung hesi itum reels na si chihung rong tane kona si tum karbia khai mate karbia risui jang tum se ke MA PhD ke pas tum tame kona si UPSC bonon ba APSC long si tame che pati dun unpo jong si tum khai phanjong si arjab thik khai phanjong si kamat ha ke par siklo pulo tang te itum ason tina mung pen sedeme kaheno lapen tomolang no pen sedeme tum kacerai company tum koson sinon kewang mi obe kimi tum haseme aprang atowar tum koson si keja ponji mala si tum karbi student association danglok itum karbi rasta me make Cingpusi, ansu se paprang dunsi, ansu se bang solong ini tum koson se kompidun si itum kaprek level long sedeme itum karbi arisu ijang tum se ekdom hada kele dunji mala phansi itum karbi student association suning rilo la penon ke bang jilang arni aningkan sedame lason thot amhang ke thek arni karbi student association sot kali wrong roop wrong arat la pen wrong arisu ijang tum se ansu se ka cherap situ dunji phansi inti suning ripon lo dengki mo klamalong Center Bazar, Indengre Truck Cabra Truck 66, KSA Dark Bart Anniversary long nilidak Chief Guest, Man Peng Ben idak na jitong lo, La Pen Misen Met Pen, Laso Bart Anniversary KSA Amang Kategarni, Chun Pamekalo, Laso Mang Kategarni, so Katalon Pen, Nilending Te KSA Tum Hako Pen. Mena furkimo mena legacy ateng mensi kese tum klempo dampo jesong ponpo kese la song ke la haku pendame itu furkimo do legacy do kese ke simply student organization chotkali la ke si kache song nilitum kese ke do tame 1986 pen nilitum dak autonomous state movement nitum dak pangchenglo karbenglo rat tu mani tuming thurlo student penchenglo youth penchenglo rada tum chokle chutiki chufe jwara doan pen karbenglo rat doan me se tum dak kete tan se karbenglo rat autonomous state movement nitum dak japon lo laso bensi karbenglo rat tum amena ja kong chelong lo power chelong lo through MOU 1995 aninkan sarkar pen me court che toklo MOU che toklo so MOU pen se sexual la jakong power bang enhance lo thedu se jakong one lo hala 6 schedule hako 6 schedule la 1952 pen ba 1978 aninkan da dak power nang pilo megala emprekelong ota asapso nang pilo sitame dak legislative power ke council ban pipela eta legislative power ban lo executive power ban lo budgeting power ban lo la so dak finance dak autonomy ban lo la si lakta kese si kache song pen si thedung se furki molo ni tum kese do bomonsi university campus ban lo difu government college ong da MA ni tum khuli lo la penda kari soe jang to mate employment tangka ma ni pin pen kese la so kache song man si hala so kadu ko kidu kela garatu same ja jakong masa kurita me employment along lo la si kese kai keta me check and balance so rule se play nahi la pen was do kaso nahi mane ruling a fee mane opposition a fee lai alam kali la si society along khelong kuna ma ke chokche kuna ma ke lele da ke ase tu jong hai nang po beat the government or beat the whole society kuna ma chokche la pen pini tum dak theklong lo karbe along stame drugs abang ke la ke jum putlo la se la hai social level samukha lai society long ke dak potak ke se bang major rule play claim nang po pache song po nang po sonji non asama dang along sitame bang student tum pencheng lok kapre so thur pa Inut Pherangke Klembang Dilai Press Club along Kongchen Bang Manoj Chakrabarti Aphan pang thek thia tum Kether Kehap phuthak Dilai Press Club abitung atum pen Pherangke mai kangni HDP pen Pratap Ingleng report Karbi Anglong News Channel Pangsi pardon dan militung Dilai Hawa pen Dilai Press Club Pherangke abutung pangsi pen militung Acuring nangkop alam thege lapuhin lo kiramtang Saturday ani kang sam nilipin Dilai Press Club along Klembang Lapet inut senior journalist alang wike divide 365 long
channel long si alang ni pamiklem lang ni lahorian pen hen ke kecewang unuhut ladak lang tibing long nang leji dok elephant corridor long ihu magari ramjon ar kisu hoy obstacle long alang ni theglong si alang ni kami Pherangke asai si Klembang dan apa alang mithang akam asai ka ciklem masan lo punya kisung ka siksa accident ma pu alang ni tarju pan alang ni mithang abak pen pasang lo alang li tarju no hut hadak apor bagai tinggi apor hulo kasi haladak lasu tarju no hut si ibu makar akam ka hongnek hadak pen bang thom panthak dite amini gitu lamini Pherangke alang ni Chakraborty sang Aphan arisan pen borisi bag karolang ketang ni Aphan si alang itu bori lo san lo apa yang alang itu kenangan tinggal palak peluk loson tabelo ama si alang kita ni kecepat jauh Aphan lam citor ku lo lapen ke alang ni kita ni mithang identity cipi lo jeni li bang Pherangke amini ani tu kopi sini ni Aphan loson ni claim aku kasi halatin Pherangke ku ke claim lang fu ku alang tu cini si apige alang tu Apheril ini pilih mada gosan ini ebon sa alang tu akara bangke pu bulai na bang hilo lapen galapu neliri sanghu klara tera bangke alang pu bulai na ahen mithang jerangisi lahorian na damlo lapen ke hadak lahorian petrol post long labang so biata PC alang tu bulai thana pen lapen ke bulai lahorian petrol post pen alang itu polis atau konsekut pen labang so alam ajulang pen alang itu labang so kiri kata lu basai claim fit si laso ajo matsi tar pen alang bintang net check lo lapen ke turu lo lapu ini mungkin mari sang holo Pherangke alang setane laso lang hatona ke anu kapek tengene hubung kahai pojone alang temang tim cepat hisi alang thana long FIR pilo lapen alang tum phan pinya ni case pabonsi nanti bulai raikom asai khia tum ari bengsi belo lapen ke arana pen alang tum phan isai pon pu busi ini tum cepat hello la sini tum bulai press club pen isi bangke minggu lo dia la puson sai ke Klembang muhusi la puson kisung ke Pherangke asik kedam tang alu tane nilipin Pherangke tu nilipin non dak kedoan atum stani methang asai ke ciklem minuhut nilipin asai ke ciklem minuhut penangan adha katin nilipin han kelangran kiputor la susan dane dokorti lasi non kerang bilang ali nilipin asai ke ciklem long tapi alani ciklem son taksi nilipin tame dan dane kerangila ani ko nilipin claim pomo kupile nilipin han nagithe ani Kehap loson dulu putin nilipin tame arona pen nilipin tame cepat congdam nang koko labangke lapen ke pulis sai ki damane kiro lo athege nilipin ke kado ko dak isi constitution lang bersani untuk vote pela lo nilipin tame isi amman pisi lapu alang kacithan na matul ben alang tim sane action and PC la bang thong ke net nam pon lasi la raikom se ki manane ile akire report pilo si pardon tolo KSS CPIML arwa tumpen cepatir piponsi reli kedang Jakhong chiklu ni phaing ko rai siar ni ingdeng trokebra trokar bi student de mate kar bi student association am hang ke thekar ni KSS CPIML arwa tumpen talon ponsi alang li tumpen district commissioner mate thek pen DC achataya long andam pen hemprega farman memorandum sitame India Central Government an kapale dam Aphan DC ari deng pi bajer dam Dipu pen relson hanse report Karbi Anglong News Channel
Prangsi na itu Aphan kadung Aphan deng trokep trok karbido cari song bahan ketek lapang sora ni Katalon oleh mata adang citong lima pena hijumi kadung Aphan di hotel pilo masih pini itu deng trokep trok Katalon dak langsung aklam alusi padupono kan pono itu je tum thunang po je matha thunang po itum kimang ala bangso kimang ki pale dam thui pa son si en pono asi la bangso indem trokep trok latung Katalon pono itum bangke ining hedo lapen itum matha lo je alu hitung bang kote itu kamar satu lo siam kalau bilang siam bang nangi tu sih kamar satu itu apa lo kami alang di alang kam kedua join di Delhi bang ni kalau tu malah semua cahaya sebang so ingin trokep trok bang so Katalon pun kan itu gimana lah semua je dah karbi yang long itu ke university sih has bang so university dah full project kali saya bang so full project patut nangko kali bote itu cari kaksik sak dulu laisi terkemat kapon dulu lapen ke difu medical college kalau bang so difu medical college bang ke labang dah itu full project kali itu MRI lah hentai tapi ni kisah lah son dukau bote kacilang betum dak ban ke aprang civil ko son makai doson nak taksi mana lo Guwahati Delhi si Dimapur lah son si nangtor lah son nang deng si dukau lo si hala bang stami litum dak medical college sampai full project nangko hala itu kopi lo spesialis kacari je thai tabi ala son dolo la son kimang dolo lapen ke litum non dolo kacelang pon jutin klu artikel 244 ek pacun ne aso ke pacun ji phani tum ajak kong ke patu thi phante organization ko karbinong kopi ma gitu kan ke Klemra penang kusi dak isi forum for hil utama state movement sing lo kala so movement pen pinangan bang ke claim ato ini bipartisan talk Assam chief minister long bang ke jingki dam long si kothot tripartite ki doji phan Delhi long chikon thomang pong nang hang po polo lasi labang so nang hang pan bang ke kothot labang ke nang hang po poling gali tum dak pen ka benglong ban tum ben tulai tum pressure ki bi pen kenang sot labang solong chief minister lo itum ben long da council long siam dong kami ki claim po labang so kangdoi po labang so do nang gi la so bo si tum dak ta kothot itum mako pressure pi tholo lahai lo lapen ke non he jong nang klang do en block 1 block 2 bang ke kothot retransfer tu ji hala mai holo retransfer tu ji labang so nai klang do la si retransfer on e labang project the atima block 1 block 2 ke la ke itum 1951 labang so council nang ki pi karbang long boundary nang ki pi hose nang tum joi hormo laksi project the lapen project on e lapan bang ke kunte athima dak bang ke la tum da kaching wai bang ke chok dat hormo gali la ke constitution hormo pina si constitution hormo la ke Delhi lo na parliament long ke pas ni asi la ke rap han ke pamang hu la bang ke claim ni hormo ta gali banda claim long le claim ta claim on di si pui la lo lu channel kelang ver solang dora do ada pantabe nilihin pen kadam nang ci project lo kadam nilimen adversion pro aning wang teme nale to fan akinang so the better kwan person thosi pini le thotame nale to Aphan isi muria to phan chini net mate atokanu atum minang an ka chini ne sondora kopilo plodante VDP pipansi ki pudam lo thana pen kachap mane rong aju e palang ja Aphan ko natma ta police station ke dodim thana ke dodim ban ke VDP do se pinanga tum chini kachini jambe do VDP phase pudam ta pen VDP ko pe phase ki bilo hala bang so lam tha kachini ne pinangan as karbiara tum kachini tum do ta se kachini dak ja fan pini la tak ndolombara police station along thana along la dak arai along tadak VDP committee president along sing ni deglo ta se alang ni pen lam the ni laji pon po apang si karbeng long ni chere ben kala project lo nang le phan apang ka chini kang tu mang kala lo pinang an karbiara ta tum mate dak dolomra ha bata me VDP pi phan si ki pudam lo made VDP ko pi phan si ki binang kok lo hala bang solam the ka chini nei tum duk la ta pen VDP tum ko anar di do hala bang solam ka chini
dia tum pinang kan dok lasinang lehi pen than pe klaram tha aprang si VDP ko pia phan si ki pudam hal bang solam nang ni than pe klari tha VDP bu kipudam bangke VDP mekthom do mekthom a full form ke areng lok lam bangke Village Defense Party Assamese tum pupo gaon rekha baini pusipo la bangke police pe ke first team lo e team lo VDP dum ke B team lo asi VDP tum akam bangke rong along tum ke rong arlo sigido rong along mane asap asub kanghu kanghi do pulote VDP tum si lang chari dun po la pen VDP rong ang bong yong si VDP tum kali rong arat tum nep long check lo pusita VDP tum an si pipa prang nang ji an si VDP tum hoi pen si chingwai po tum pajok unjima pajok un ema sonsuri alama kam sonsuri akes make ili tum thana pi nang ne la pen along tin tame police tum benta awareness ki pido de pinangan aso sa akes bangke VDP tum pansi inform si VDP tum pensi chidil nahi la pen VDP tum pensi pasol nahi pusi ni tum phanta training long ta ki pupu aso bang hello VDP po meaning bangke nan mane VDP ki sengnang ko bangke VDP founder ke pinangan ari ding o aprang pen lo athe police tum det ke kai ke rong long chini na met janiba non ilitum dolomra area ke aprang ke 86 ne arong do 86 ne arong along bangke lage dolomra thana andar si dolo an sitami non bangke 86 pen 12 ke tarapung area rong krehini bangke dolomra thana pen in than pedlo non bangke ilitum dolomra thana bangke harwaghat LE apardam juilo tarapung pen hapuan bangke nilip bangke bukaljan LE apardun juilo amat non bangke verification tame nilitum dolomra thana long tame thana sort tame nilitum VDP dem ben chirapsi wrong area konat si dolom konat ko an si itum dolomra thana area ke parlu langma jula puson joywanji phansi police department dumta VDP pu ki bipon ke seng la so VDP bangke government register tanglo dak dolomra long ta government register VDP committee trok do nili tum bangke proper dolomra long sinili bangke maipu arpu en bom lo president lo pen kakojan committee do nong tu dolomra tado ko diring tado pen kohora tado sita ladak bangke CO video kitdio aparman akam ta nili siklem nang kok tilo asi locality CO video responsible bang nili phansi osi na paklem toipo nili si klem ton sarang le pen than polo VDP pi phansi pudam na per VDP tum corner di tante ko na le phaka ju tu bang ke la polo na ronga jo ko pine la son abun penang le polo pine ka hun ka ya kes ke na tum se chipati pi ponji polo tante ronga asodum phan na le hin bang ko pilo na le khlata pen ke pachini ji la ka do ga ve pine pina late ni tum fan permission am pinang ji la putong puji ma man ta ka pek asai ke den phone tulang la bangke rongara tum handa suning rilo je pinang an aso sa kes bangke alang tum ta sung sede nang ye pulote VDP tum han pen inform nang po jong si VDP tum ha so por hudli dun det sita me hedi jong si VDP tum halang tum inform lo pulote VDP tum pen pasol pidun madu madu committee phan hangla chok pini neli phan dolomra thana andar ke neli phan sinang hang vek ni la po lama ve ake a committee do reblo hala so committee tumba un edit pute hala committee a president secretary neli financial form po lalo ye nili ke pasol pidunji a bidi dolo pasol pidun athe asap so case a joini police along le rok pute police along ke le lobote nang a case ki pi bangta ki luksan do a case ki pho bangta ki luksan do lasi pinang an ke itum kar bia khai ga ki duk arat side dei posi asap sub akes ke thana pali ede ni ako hala police sumta asap sub akes an ke thana pali na lo lapen aso sa akang huke avedet nang po yoini si VDP pu rong long ke bilo tante na re ka do ve than pe klar lo se ke jo se bang ke na ri men che thani tha na pina nili men ke khorsing lekthe nili rong lake dolomara ram lekthe dolomara thana long nili ningkan suri hinira ningkan kretrok ningkan pensi VDP arpu nili claim don lo hale VDP arpu nili claim don bomahot ke chengsi nili ki claim do ke dolomra long osi lake
Dipok Bora pu osi gido husi nili phanang hanglo nili tumla so committee dolomra seng nangi do nangi pulo 2016 ke dolomra thana register lo hala register husi so VDP tame ke form ponlo Chobor peklo ni tum karbing long channel lo porna ga chipi pen pot la se hala le pen than peklar ponlo la se kado kabe karbing long channel kelang tum phan antame ni tum ka ke tame ni ke thek an pen kyun an la pen kachini an so na defan peklang pon po la pen ke thekon sam bori pon po na tum ka ke tame nanglang dun bom non ni tum kapek arat kapek long sampai ni tum peklang ponji kapek adim long tambe tum hubri jamji la kapek so tambe ni tum peklang ponji ta se ni ke thek an la pen kyun an son penal tum fan peklang pon po la se tum lang dun bom la se pini VDP ko pipan se ki pudam lo pula pang solam thele pe konardi doma pula li ka hai khorsing le te pen than pachini pon lo la se pini la pang solam puthak product pen ke pachini bang ke la pon se kang ton ni lo to me thak me korang Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi